Fatalofa ma o falofa tu ile swafa manu malolo tato walio Yesu Kiriso. Greetings in the name of our Lord Jesus Christ. Ya fafta ile alofa maleanga leleo le tua. O mafai no tato feiloa I fia ila loifolo na malu tapua ile nei taiau. Fafta ifo ile alofa maleanga leleo le tua. O mafai na fata unuina le fa moyo le tato matanga luenga ile nei taiau. Le fata alofa tuai ile paia o le kalesia i ona tulanga falupe. Ai fafta ifo ile alofa maleanga le leo le tua ila na tausinga i lo tau soifua malo tato wola. Melea te vala au atuai. Fasanga e le isi o utu ma le isi o utu. Fata alofa le isi o uso. Mafai ai ele le atua. Tato tapua ile atua. Let us worship God. Se silsila ele tato portini. O maya ye tato wala langa fia ile li. Ye tato wala langa ile papalo tato wolatanga. Olo yona ao mea loloto ile la lolangi. E ona foi monga mawalulunga. E ona le sami lau ele na faya lava ia. Se o tato fatas. Shout triumphantly to the rock of our salvation. Let us enter his presence with thanksgiving. Let us shout triumphantly to him in song. Come, let us worship and bow down. Let us kneel before the Lord our Maker. Let us pray. We humble before you as a sign of submission as well as reverence. Truly humble for the opportunity granted, we come before you in worship and praise to uplift and magnify thy holy name. Draw us near to the Spirit so it can transform us into the beings you created us to be. In Jesus' name, glory. Mato wifo ile anganga fa alo au mato loto wa tauma sua I ovi inga. Wa pese alanga ai le fatu ile sili ese malematatia o la ufio le atua le ola a wina mai lo wanganga pa ia ina ia utu pupu ina lo matou vai e saunia fa le anganga ai matou tangata ona o Yesu Kiriso le faola o tatou talo atua amene ma amene.
O le tātou vi le atua ilona vi inga sfulu maleiva. Sfulu maleiva le vi inga o le atua, tātou te pese ai mai ale vi inga o le atua. Noni tui nā tu leo le avano e fionga i te akono mo la lātou vipoti. O te atulu atu paia le tapuainga. Malu te weo le nei tai au. Ia sua le au whaingaluenga paia le tua. Tupu mai o le atunu. Ia te nane oe te na fau. Whātalo whātu le swafa manu malo Yesu Keriso. Ia le nei au fia. Sunga le taitai. Sunga le tofi. Ia vane wau le sunga te utupe. Mtanga luenga. Malo le soifua, te au manuia, nei tulao tulai i whaaloalo, ia tulanga masani te akono le asisio le tātou nu. Asio tātou matua, ia utuo le tātou ngāluenga o nisi fufuanga, ia lo manuia, tau numa manuia le whaingamlanga ia wai. Moli mai ala o le whaanga, ia le kālesia, ia mese sunga le tofi ma le tātou nu. Ta māma tina matua, ia puna lofa i le lofo le tua le nei tai au. Au whainga luenga, ta māma tinai o lawa ialo ma whanau, ia lo maualunga le anga leo le tua le nei tai au. Ta tufoi le lima whātālau, whai paia lau whainga luenga, Iesio, whai o nā asi mai mtātou whaitaulanga i le tua, mā lori soifua, sunga le whawhingainga, sunga te akono te tai, ia mausua malo, ma lo whaftai tātou whelai le lofo le tua le nei tai au, le whalinga le mat whaloalo whaftai. Whaftai atu, yonga te akono mo le poti o le nei tai au, whaimavi ingo le tua, ni mātango fio le tua o whalia il pai o le kalesia.
Ala tātou ifo matatalo I le tua, talo le whaafitai, whātou senga ma momoli atu nisi o tātou mana o I le tua. Tātou ifo matatalo. E paia, e matango fie, e sili ese lava la ua fio le atua o au. Wa o mātou moli mawina I le nei lava tai au, le ala whai mai o lau whanau whātua I whanunga e le lei, loa lofa ma loanga le lei. Le ala leo le pese o le whaisalambo ma Malepeai, ua tala mai lava I le langi long malu, ua whaalia lava e le man e vānimo nimo ngā luenga mamana o lava au. O le anganga lea o lo mātou ulufale I le nei tai ao le atua, se o mātou avatu a le taulanga whaafetai I la ufio. Ono o lo walofa ma lo wanga le lei, ua tele na ua lava le amu I mātou. Le atua o le ola, le atua o le whaavavau, whaafetai tele, I lo walofa ma lo wanga le lei ia I mātou. Wawalu atu le nawa yaso ma o na lava singa, o fe au ese saanga iai I mātou. Le au o mātou taunu umai le nei tai ao le aso wa tofa le au whatuatua ma le au kerisiano umai le lalolangi. Mātou te o mai whatasi ai le loto e tasi ma le anganga e tasi. E whaafetaia lo lava alofa. Mātou whaafetai le atua. Awa mātou tū ma o mātou tepa I la mātou whainga malanga mai lava I le amatanga o le tausanga. Se iau o mai le nei tai au. O na ofo lea o mātou loto I lou sili ese. Wana le se anoa lau taita inga I lo mātou wola. Pope nei ua whano I mātou I le tele o whawhita uli. A olu I tau o whiangai mai mātou I le aso ma le aso. Whawhitai le ali I. Ona o lou le tu ulafua ina o I mātou I mea umalava sa o mātou I ai. Mātou whawhitai le atua. Ona o nei avanoa ua e saunia mo I mātou. E le masaniai, au lau whaasinonga I lo mātou o lau afu ai le nei tai au, ma la mātou wheilo inga ma lau e kalesia. Whaafitai nei avanoa o mātou maua, mātou te whaasoa I ai lau tala le lei. Whaafitai le ali, o lo o manuia lau e kalesia, I ona mga vai ese. E ulava ina o mātou le whaitapo inga fantasi ma le tamato ina ma le whaletua. Ona o wha moenga ua loa na e si le fia. Ai whawhitai le ali I e mātou mauata. O lo manuia I la ua I lau tau singa alofa. Whawhitai le atua. I lola ua soifua ofo ina mo lau fe au ma lau tala lele. Mo lea uno lava lo wanga lele I te Ailao. Whawhitai o lo manuia lau e kalesia. Ta māmati nā mātutua. Se ia o lava ina ia mātou whanawiti. Manuia a inga lotu taitasi o lau e kalesia. O whailonga ia le ali I o lo mafuta ina o I mātou I le aso ma le aso. O whailonga ia e te le tū lafua ina lava lo mātou ola. E uia ina whetai ai I mātou ma le tele o whao so songa a le ali I o le nei lalolangi. Mātou whawhetai le atua. Mātou whaitapua inga fo I manise o lau au whainga aluenga.
o ainga o wō mai mātou te māsani asi mai. Ona o wha moenga o lau matanga luenga. Vi ia lo wanga le lei lo lantou soifua whaonga ina. I lau fe au ma lau tala le lei. Mātou whawhetai le atua. No mai ale wha moe o lau matanga luenga sa whenga iai na yaso wa mawai. Whawhetai lo wanganga sa mafutai na ai lau matanga luenga. Whawhetai mawhau whaunga o manatu na tunga le lei. Ina ia atia e lau tala le lei le lalorangi nei. Whawhetai tele le li. Whawhetai ta le ni manga waa. O le poto ma le ata mai wa e wha o loa ma whanta mau ai ngai nai lo mātou wola. Whawhetai lau whasoa i lo mātou wola le li ie. Wo mātou le māti tiva lava i se mea tasi. O lau whasoa fo i lo mātou wola ua lava matotoe tau si ai lo mātou wola i le tino. O le mafau fau ma le anganga. Mātou vi ia lea o lau fio ma o mātou whapeifo. Lea tu wawa i lava i mātou wa e manatu mai ai. Wa i lava le tangata ngasala wa e alofa mai ai. Whawhetai le li ie. Whawhetai mo mea umalava. Wa e saunia mo i mātou. Whawhetai au tuspa ia. O le tusi o le ola au mātou whaitau iai ma sue iai. E whaasino ia i mātou. E whaatonu mai. E whaapoto foi i mātou. I mea e au na o mātou whaia. Mātou whawhetai le musumusunga mana lo lava nganga pa ia e tuumu musuina i mātou. E whaaloto tele. E whaamawhanawhana i mātou i taimi. Ma aso e le taunga le muai lo mātou ne yola. Sili ai le whawhetai a lau e ka le sia mai mātou umai le nei tae au Yesu ke riso lo walo. Ma le tongi ola na ia saunia e ala ilona soifua pa ia na ofo atoa mai e whaimatau langa ola. Ina ia o mātou maua lau whaolatanga. Tu mau i la ua fio le vi inga o le whamanu ma le whanetanga nei se i o le whavavau lawa. Au o mātou to ele le atua. Ma o mātou tau tino i mātou lava o tangata angasala. Mātou le manatua lo walofa ia i mātou. Ono o mātou whaamua le tele o mea e mana o iai o mātou loto. Mātou whātou ese le nei tae au ma o mātou tau tino leli i. O i mātou lava o tangata angasala. Mātou te le alo lava i le atau le lana. A wao la ua fio e ati lau sila whanga i o mātou tangata e o ai o mātou tangata lilo. E te sila fia i mātou nai lolo mātou i loa o i mātou lava. A o mātou whātou e se le atua. Se ia e alofa ma whamangalo i mātou. Whamangalo i mātou le li ie. Pea whai wa tau solo mua i mātou ono mātou whatupu le feita ngai i le vāo uso a tangata. Whamangalo i mātou le li ie. Pea whai wa tau solo mua i mātou ono mātou whatupu le vevesi le vāo a inga. Awa le tau solo mua ia i mātou ono mātou whatupu le alofa ma le nofo whialo whani e peiona e a o mai ia i mātou. Mātou whātou e se leli i. Ono le tele o teimi o lo mātou wola, mātou te whaangalo lo walofa. A o oina so longa le leia mātou whātataunga ma fuafuanga. Na ngalo lea ia i mātou la ua fio na e afua ai mea uma. A o oina o mātou manuia,
Ono mātou manatu lea o I mātou lava. Leli whamangalo lava I mātou o lau whanau. Whamangalo I mātou. Pea whaiwana o nao mātou whaitau ia wa whionga pa ia. Aua mamau lava I mātou o nao mātou wola ma sava vari ai. Whamangalo I mātou. Ono lo mātou te ena pea o le musu mai o lo lava nganga pa ia. Whamangalo I mātou leli I. Ono lo mātou le whamaoni e tautua lau whi au ma lau tala le lei. Whamangalo I mātou ono le whaatumutumu lima. Wa whapa ole foi o na whaatino o mātou tofi ma wala awina. Wa e to tofi I ailo mātou ola. Whamangalo I mātou. Pea whai wale whaialo mātou tiute. I to tonu o mātou a inga I whanau. O le aoa I ma whasino a mātou whanau. I ala e aona ola ma sava vari ai. Whamangalo fo ina ia mātou whanau. No lātou ola leo siu stai. Ma le whalongo I mātua. For all our shortcoming, we ask that you forgive us, O Lord. Vea ia le toto pa ia o lo lava alo pele o Yesu ke riso. O lona tino na tu imo momoina ma lona toto na whamalingina. Na ia o mātou wola ma mangalo ai. Le atua o le alofa. Le atua o whamanuianga. Mātou te talo I le nei tae au ia le lingi mai au whamanuianga I lunga o le nei potoputonga. Whamanuia I lau e kālesia le ta mātou ina ma le whaletua. Aono nofo vala ai ma lau e kālesia o na o whamoemoenga ua lona e sila fia. Mātou te talo ale ali ie. Ia iai o manuia I lunga ia te Ailao. Leo ina lo la ua soifua ma leo. Se taimi au se aso to e fo ima iai ma mafuta ma lau e kālesia. Whamanuia I lo la ua soifua o fo ina mo lau fe au ma lau tala lelei. Wa oi mātou o na ona ni mea whainga luenga. E vai fo ima whatau waa. Ai mātou te whamoe lava I lo wanganga e te whatamau a inga ina I laua. Ia iai au whamanuianga ma loa lofa ma lo filemu. Whamanuia I lau e kālesia iona ma ngā vai ese. Leo a vea ma teitei fono o le lau o tūlanga tofi o lau e kālesia. Mātou te talo le ali ie. Ia iai au whamanuianga I lunga ia te ilato. Whamanuia ia wao o whaletua. Whamanuia I whaiwhi au ma whaletua. No lātou soifua e ofo ina e langolango sua I lau whi au ma lau tala lelei. Whata mau ainga ina I lātou I lau tumu ato atoa le ali ie. Whamanuia I le nofo ati a kono I tutono o lau e kālesia. O I lātou o le poutu toa o lau ngā luenga e malu ai le tala lelei. Mātou te talo le ali ie. Ia iai lo wanga lelei ma lo file mu ia I lātou. Ma whaamanuia atu lau fio. A inga lotu taitasi o lau e kālesia. Ia iai ai lātou o manuia ma o lo file mu. Te talo mo whanau a lau e kālesia. O le luma nai o lau tala lelei. Leli ie le atua mātou tu ina atu I lātou uma. I lau tau singa ma lau leo leonga. Nei o na pō le fetu le ni mai o suinga ese. Ua tele le soifua o whanau. Ua mau ai. Le atua a puti na ya mātou whanau a lau e kālesia. E o lava a awanga le lei. Mātou whaitapo inga whatasi ma le whawhenga inga ma le whaletua.
Malanga mai ona o wha moe moenga le matanga luenga leli. Ia o manuia ilunga ia te ila ua. Lo la ua soifua e ofo ina wa vala uina e ngā lulua i lautovine. I le naitu. Mātou te talo leli ia wha manuia ia te ila ua ma le ngā luenga. O nai o mātou a inga lotu. O wō ma e mātou te masani ua whaitapo inga i le nei tai au. Whamanuia la ua fio i lunga ia te ilato uma. Le anga tu ai o lau e kalesia mai mātou uma. I whi au matiute o le nei vai aso wa matalia. Le atua o mātou wana o na fuafua. E mātou te wha moe moe atu i la ua fio e te whatau nuu mea uma i lo lava alofa tunoa. Mātou manatua i lātou uma o eo mamai to tonu o lau e kalesia. E le ngatau to tonu o le kalesia nei, to tonu o ainga. Au lātou fo i o whata otolia i ngase ese i to tonu o so se sulufa inga i le nei atunu. Mātou te talo le ali i e lango malu i o lātou tautonga tinga. Maala mailong mana wha malo loi tonga fitinga ali I mata mai tai fo mai. O ai o whanua noa, wha mawhana antu lo wanganga. O ai o fia maua lau fi soso ani, la vea I atu I ate I lato. Mātou te talo mole kale si au, ia iai au wha manuyanga. Mātou te talo fo I mo Samoa na lua. Iona ta ifa le malo ma ta ifa le kalesia. Ia iai lo walofa ma lo filemu. Le nei fo I atu nuu wa fai mo mātou tofi wa mātou no nofo mau mawai. Ia iai au wha manuyanga le li ie. Le alua lautala le lei le nei aso. Ia alu male mana la upu fola se taimi o mātou whaita wina au tuspa ia ma o mātou whaalongolongo I lo feta lai mai. La unga la wafio e ala I le whatau waa o le au auna. Tatala le whaalongo lau whanau whatua tua. Nei o mātou manino I lo fina ngalo ea o mai mo I mātou. O nisi ia o mātou te talo le li ie. E ofo ina atu I la ua fio whatasi ai ma le tele o te talo o whaia I le loto le tangata lava ia. Mātou te ofo ina atu umaina ia whaia I ailo fina ngalo. Ai aua lava o lo mātou whatawana au. Ona o Yesu ua ala atu ai la mātou te talo. Amene. O la tātou to e pese I le atua o le pese se lau fast full malvalu. Se lau fast full malvalu le pese tātou te pese ai.
O le whaita wina o le tuspaia. Tusi whilwhilia mai le whenga inga tuai. Tusi o KENESE ilona mta upo e sifuru maleiva. Tātou whaitau whelawhai mai le whai upo e sifuru malelima. Whangata mai le whai upo e lua sifuru maleono. Our Old Testament reading is taken from Genesis chapter 19, verse 15 to 26. We shall read responsively. We read from the Samoan translation. KENESE ilona mta upo e sifuru maleiva. Tātou whaitau whelawhai mai le whai upo e sifuru malelima. Whangata mai le whai upo e lua sifuru maleono. Whaafonga maia o awhionga paia alo tātou atua. Wa malama e le tae ao na nanati leo a ngelu ia lota. O lo whape atu. I nā tūla ia, ave la wa vā mau wa whawhine to alua o loo i nei. Ina nei malaia oe le sala le ai. Wa taita ina i la towe i la ua itua. O na whapea atu lea o ia. I nā sola ia e te olai. Aua e te tepa itua. Aua foi e te tū i se mea o le whanua launga tasi. A ia sola lava i le maunga ina ne i malaia oe. Whaauta mai. Wa alofangia lau au aunai oe. Wa e whātele ina mai fo i lo alofa wa e alofa mai ai a te au i lo whaola mai a te au. O te le la vā sola i le maunga, le i maua au i le leanga i le ua uoti. Ona whapea atu lea o ia. Whauta, wa utalia fo i lo mana o i le nā mea. O te le wha umatia le nā ai wa e whai mai ai. Walua ele la i lunga o le lalolangi ina ua o lota i soara. Na ia wha umatia o ia lava ai, ma le whanua launga tasi uma, mai lato uma sa mau ia ai, a toa ma mea na tutupu i le ele ele. Tusi whilwhilia mai le whenga inga fau, o tusi foi leo lo o whasino mai ele, whaitaunga le UCC mo le nei aso saa. Tala leina whamawina e MAREKO ilona mata upo e sifuru malewha. Tātou toi whaitau whelawhai mai le whai upo e tolu. Se ia whaangata mai le whai upo e iwa. Our New Testament reading is taken from the Gospel of Mark, chapter 14. Reading as usual from verse 3 until verse 9, again from the Samoan translation. MAREKO ilona mata upo e sifuru malewha. Whai upo e tolu e whangata mai le whai upo e iwa tātou te toe whaitau whelawhai i ai. Sai pētānia o ia i le whale o Simona le pela. Ota oto i le tau mafutanga. O na sau leo le whawhine ma le whangu ala pasa. Wa iai le unato o tau tele. Ua tatae le whangu ma le lingi ai lunga o lona au. Wa na whatauina le nā mea, pa ua maua mai ai te nari e tolu se lau ma ona tupu e fō ina atu a i e mātitiva.
O na lato mui lea I le whawhine. O wātou te nonofo pea mai e mātitiva. O aso uma fo I tau te loto I ai wa o mawhaia o na angalele yatu ya te ilatou. A wau nei, tātou te le nonofo pea ma o tou. Ma le whai upo iwa, e moni, o te whai atu ya te o tou. O no umalawa I le lalolangi e tala ina I ai le nei tala le lei. E ta ua ai fo I le nei mea ua whaia e ia. E wha manatu ai ia te ia. Wha manuia mai le atua e ala la tātou whaitau. Ma whalongolongo I niso ana whiongo pa ia. Tu ma watu ia te ia lo na lava vi inga nei se ia o I le whavavau. Whavavau lawa. Amen. Au le whaia le launga I le nei tai au. Mo muona whawhelo I atu le paia o le kalesia. Sunga I whaiwhi au, sunga I oao. Na wa whionga I le taitaifono. Me fo I le sumai o le whionga I le tiakono taitai o le kalesia ma le ave lasi o le kalesia. Iona tūlanga whalupe. Whawhelo ai atu fo I lau sunga I le whawhiangainga pen ma le whaltua. O wo, o a inga mauso a siasi. Ua whaitapo inga I le nei tai au. Tu ina atu le lima o le whatalofa I le suafa manu malo Iesu Keriso. Paftai le atua ua mwhaiono o tātou mafuta I le nei tai au no le whamoemoe o le matanga aluenga. O le urua I taimi lea ua utu lai e te tono o le falsale nei a le toina. O le whaftai I le atua ua mwhaiono whataunu uina le whamoemoe o le nei tai au. Whaftai o lo o maualunga le alofa o le atua I le paia o le tātou e kalesia. A o le launga I le suafa ma malo o le atua, le tamā le atua, le alo le atua le anganga sā. Amene. Whaunga ina le tusi sa whaitawina mai le whianga inga fōu e whaima matua o le launga I le nei tai au. MAREKO I lona mtau po esfuru ma le wha. Whaunga ina le whai upo e wha e whaima matua wha fufonga o le au whaitawina. Sa iai nisi na tinga ai o lantou loto, ma lantou whapeane. Pese a le mea ua maua I whapea le umanongi. But some were there who said to one another in anger, why was the ointment wasted in this way? Why was the ointment wasted in this way? Whamaile manatu au tu o lo ta oto I tono whaitaunga ia le UCC mo le asale nei lona whaperitania. Whamaile manatu the theme inside one of the UCC reading for this week says, extravagant love. Extravagant love. Ia no tango le tau su e se wha Samoa. O la ula wha Samoa le manatu au tu lea. O le alofa e le mataufia. O le alofa e le mataufia. A tātou tala noa loa I le alofa. Tele I tua I ngā alofa o tātou I loa ma mala malama I ai. O tātou tala noa I le alofa tu noa. Tala noa I le alofa e le whatua o ia. O le alofa wha pale pale. O le alofa tuli tuli loa. O le alofa muti muti vale. Ia male tele au isi tu ai ngā alofa ua mtato I loa ma mala malama ai. O le alofa wha matua. O le alofa o le matua I whanau. O le alofa wha awo best friends.
O le alofa e alofa ai le tasi I le tasi. Ia maisi a mautu ai ngā alofa. But what is extravagant love? What is extravagant love? For me personally, I believe it means to love someone or something excessively, even wastefully. Whawinganga le nā o whawinga I nā I le whaperitania le extravagant love. When God calls us to be extravagant in love, it means we love beyond reasonable limits. O le fina ngalo le afina ngalo le atua tātou te alofa I le matauwhia. O le alofa I le whatua o ia. Whamaina mū se tasi ofisa leo leo I te tonu le malole nei o Amerika. Ua mauha e ale mū. Ma le ngā whatia e ta vale fui mū o le stete o na tau mawhai e ta pēle mū. O na longo lea o isi ofisa fui mū lata lata ane se I whesoa soa ni ai. E tau mawhai e ta pēle mū. O na wasa sao I lunga le mumu le afi. Wa le mawhai fo I e se tasi o na sao I totonu. Mo na o na tutu ma mau atu o tangata. Maalo lofa atu I tangata o lo I totonu. O na ave leo le avea I stete lata lata ane o na tau whai o atu leo o ta vale. Tau mawhai e la vea ina leo leo ma pangota. E tau nuu atu le tele o ta vale. Ua whainga tā lava o na alu I totonu se tā vale. Me mai eia le tā vale fui mua e tasia. Na o na alu watu wa soa le pālu, watu soa le whaitutoa, tū le o ngā totonu, fui le mu, whasau ina le tele o le ola. Manatu leo le taitai, leo sa ia le ofisa fui mu le. Se I whai se tau I tau tupe. Ona e tele ta vale na watu e leise tasi na mawhai o na ia whai le ngā ruenga la vea ai. Ai sei ave se mea lo whai tau ia I le anga le lea. Mai na wala wina e le taitai leo leo. Le taitai o le ta vale lea na watu a alu tu I tutonu o le o ngā tutonu o le whalema. E sau se I fua I atu iai le mea lo whatau tupe. O le aso na fua ina fisili ai le taitai fui mu. Me mai le tala le taitai. Atu ina atu le mea lofa lea. O le ase mea tau te whao ngā ina ia ile nei tupe. Whai mai le tali a le taitai. Whawhetai mo le mea lofa tau tupe. O le mea mua e whao ngā ia ile se leni lea. To e whafou wai tā ofi o le mātou tā vale. Na ala o na sau soa le pāhalu I totonu ua le haine tā ofi. A tonu e whapena le mea le ta o le alofa e le mataofia. O le alofa e le ainia le in tā ofi. O le alofa a puapua ngatia e le tutu mamau. O le alofa e le sola I taimi o whaingatā ma whawhita uli. That is extravagant love. Love beyond reasonable limit. O le alofa e le aise mea e ngata mai ai. Tele yo au tala no sauma. I have another story. O umal tala fa Samoa le la faila utala fa Pertania. O le alofa ile ise me ngata ai. An elderly man in his 80s arrived in one of the local clinic to have stitches removed from his thumb.
He said to the doctor that he was in a hurry as he had another appointment at 9 o'clock. Then the doctor decided to evaluate him since he's now busy. Then the doctor asked him if he had another doctor appointment. But the man told him, "No, I'm not." But he needed to go to the nursing home to eat breakfast with his wife. Then the doctor inquired as to her health. The old man told him that she had been there for a while and that she was a victim of Alzheimer's disease. We all know what Alzheimer's disease is. The doctor asked him if he would be upset if he was a little bit late. But the man told him that his wife no longer knew who he was, that she had not recognized him for 5 years now. The doctor was so surprised. And the doctor said, "And you still go every morning even though she doesn't know who you are?" Then the old man smiled and said, "My friend, you know what? She doesn't know me, but I still know who she is." E lei loa e lo tolua. Au leo te loa o lo tolua. She doesn't know me, but I know who she is. That is extravagant love. Love is neither physical nor romantic. Extravagant love is an acceptance of all that is, has been, will be, and will not be. His love is beyond reasonable limits. O le alofa o le atua o le alofa e le tutu mamau. O le alofa pe fai mai wa e le iloa le tangata wa le iloa mai o e le tangata. E sila fia a i tātou e le atua. O le alofa pe fai mai ti ngao na tātou tau mamau ma le atua ua ngalo ya i tātou le atua. God still knows us. E loa i tātou e le atua. Our Bible reading this morning is a story of extravagant love. An unnamed woman anointed Jesus with a very expensive ointment. Now that the other guests who saw what she had done despised her extravagant wastefulness. And they said, "Why was the ointment wasted in this way?" O le tala lea na tātou whaitawina. Tasi le nei o tala tau ta ua I te tono le tuspa ia e whailoa ai le alofa le matau fia. Whai mai na le fia ai le to tele. Ma lātou whapea mai aise aua mau mawai le sua uu taungata. O le sua uu lea na whaunga e le whawhine lea na uu ai Yesu. O le sua uu e le mauango fie. Le anga o le la au e nga osi mai ai le sua uu lea e le ola I lau whanua o Israelu ma Palestina. E ola I lau whanua o malo I le tūsa sae tono India. E le ngata o se uu e sa ili ngata. A e le whaingo fie fo ilo na ngau singa. A wā e le o le uu e le ngau sia mai le pa o le la au. E ngā osi mai ya o le la au. O lona winga. E le la I titi le ngā luenga. E wha alu e le tangata I le ngau singa o le sua u le nei wa wha mau e le whawhine. A o le uu fo I lea. Tasi le nei o ue tā ua I le tū ma le anga whanua malo I ona pō. Whai mai o le ue wha uu ina ai tai tai.
e whaau ina ai tai o malo. O le u e wha mau whailonga ina ai whea ngainga I vao a inga. O whea ngainga I vao nuu, ma vao atu nuu. O le u fo ile nei e teu ma wha le leia ai, vao uru ngā lii. E wha le leia ai le vao matua ma whanau. E le te ila, tō mumu le tō tele na o lanto wiloa, le wha mau o le u. Wha mai se a le mea ua mau ai wha pea le u. Sa sili ai o na wha tau, ma vatu ye ma titiva. A wao le tau o le u le whai mai e tolu se lau te nari. E leo se tupe lai titi. A o le tūfo I maleanga I whanua I ona po. E whai mea alofa tangata ye mātitiva I taimi o le paseka. E le levon tuana I atu le whaamanatunga o le maliu o Yesu. O le tasi leo tū maanga I whanua. O taimi o le paseka, o taimi e avatu ai mea alofa ye mātitiva. Ao lea ua whaamau e le whawhine. Mai aisea. Why was the ointment wasted this way? E tomu mumu I latou. Ai whaasanga e Yesu vivi I le whiwhine. They condemned the woman. But Jesus praised her extravagant actions. According to Jesus, yes, she was wasteful. But her wastefulness had prepared him for the climax of his ministry. Her wastefulness had prepared him for his death, his resurrection, and the coming of the kingdom. According to Jesus, yes, she was reckless, but her reckless actions were spontaneous and not based on any rules or regulations. Yes, she was careless, but her careless actions were not self-centered or intent to promote her in any way. Papenale wingo le alofa e le matawhia. Po le ale taungata e ofo atoa mo le atua. O le tala le nei. Tasi le nei o tala whawhatusa. I le soifua ofo atoa mai o Yesu mo le whaamangaloina o angasala. Whamaile o Yesu, o le mea tala ina iai le tala le nei, e whaai loa tu ai le mea na whaia le nei whawhine. Whea lava e tala ina iai. E tala ina iai le mea na whaia le nei whawhine. Ina ua ia tata e le whangu ala pasa, ma ia uu vai o Yesu. O le ata o le ofo atua mai, o le ola, e whaamangaloina sala le lalola. That is extravagant love. Whapenale te paitua o le avalota. Tala na o tātou whaitawina mai le whianga inga tuai. A tātou whaitawina lo le tala le nei. Whamai na ala na te paitua le avalota. Ona le tamau a inga lai nofo I kom so toma makomoro. Whamai na te paitua ono le tuina nau o le tina. That's how we read this story. That's the first interpretation that comes to our mind when we read this story. When she looks back, we say, she's reckless, wasteful, careless, and deserve her punishment.
Ai ele fesili ta ua e te tau no tātou fesili ai le tai au nei. Is it only lustful that a mother looks back? And now let the mau a inga e te pai tua le tina. Let's talk from a perspective of a mother. Because Lot's wife, she's a mother. A fai tau le tala le nei. Fa mai na wha tonu e a ngelu lota. Awane e te pai tua. If we read this story carefully, na o lota na whai ai le angelu. Fa mai ina sola ia e te olai. Aua e te pai tua. O le ngangana tu sa o ya lota. O lono winga. The wife is not there. Ele iloa ele ava lota. Ai le ai fo i se tala le tusi tala o KENESE e whapea mai ai. Na whai lota i la nava o le tala lea le angelu. Tātou wō aua tātou te pai tua. Lea ua tupu le whala velave. Usi tai lota i le upu le angelu. What about the wife? E le mawhai o nei lua wa e le i wha ai loa iai e le angi e lota i la nava. Le wha ato nunga le angelu. Whai mai le tala le tustala o KENESE na alu lota ma tau toso la nava. What about the children? Feo iai le whanau. Au ai se tina e mawhai o na sola mai se whalave lave. Ai le tau napa po fea le whanau. The other question is, where are the elderly? The storyteller doesn't say anything, but they are there. So Lot's wife, like all mothers everywhere, is not concerned for herself, but for her children. Like all concerned mother everywhere, she's looking back over her shoulder in search for her children and the children of Sodom and Gomorrah. Like all mothers everywhere, she would have given up her life in search for her children. Now that's extravagant love at its best. To give up one's life for one another. Le ata le nao le alofa I le matau fia I langona I le tina. So what would have been Jesus' response to such an extravagant love? I'm not saying that the woman who anointed Jesus was Lot's wife. No. But they are very similar. They both show extravagant love that give up one's own life for others. That's the parallel of the two women. Mea le nana whaia Yesu. Na ofo ina lo na ola, ia ola oe, ola mai tātou. Tātou e kalisia ma le tāpo inga I le nei tai au. Whamanatu lea le tala le lei mo I tātou. Whina ngalo le atua. Nga I o tātou wa lofa I le alofa wha le atua. Awa tātou te alofa wha pito. Le anga o te le si alofa fau le o saunei. O le alofa o la ngutu. Na o le wha leo le alofa, but nothing. Na o na whai mai o te alofa ia te oia na o na mai o le tua, pum pum pum. Le alofa na. Whi au le na o le tala lei le tai au nei. Whina ngalo le atua I o tātou a vatu le ola.
Yo tātou walolofa even to the point. E risk ai no ola. Leanga ele I manu Yesu ilona ola. Ina ua ofo mai e whai mataulanga. Le alofa le nao le tua. Ia o tātou walolofa atu ai. Whanau, God called us to show extravagant love. It's not easy. But Jesus has shown us the way. In the world today, there is so much beauty, so much glitter that have blinded us and blurred our vision of God. Our time is taken up mostly by our worldly surrounding. Our time is taken up by trying to fulfill our obligations to ourselves, thus making our sight blind towards God. Today, the gospel challenges us to show extravagant love to others. Te leo tātou, maua loa le poto, maua le ata mai, o nai manatu lo lea ua sili atu oe nai lo o matua. E te poto loa, e manatu e sāsā o na toi whātonu atu oe o matua. Whanau, po le ale maua lunga o lo wata mai, po le ale maua lunga o lo wiloa. Ai le ava yo matua me maulola. Fina ngalo le atua. Ia e alofa yo matua. Tausi yo matua. Wai le toi mawani si matua. God call us to show extravagant love. O le alofa e te alofa yo matua. E whapena le alofa e te alofa I le isi o uso atangata. Leanga o tau whanau. O tau wau unato tau tele ainga. O le wha moe moe o matua ainga mai ka le sia ia whasa sala atu lo tau manongi. E ola ai le ainga, ola ai le ka le sia. Ai le mawhai ona sa sala. Pea whai na ona wha pele pele matu I tonu. That's exactly why the woman ta ele whangus wau. Te whamai le upu e leni le wha matala ina in batua ta taea nuti lii. E le mawhai ona toi wha mao popo. Whina ngalo le nao Yesu mo I tātou uma. Ta tae ona mawhai leo langona mai le manongi o le sasala atu. Ai a wha mao popo ai to tonu le whangu ala pasa. Le mawhai ona I loa le manongi. Le mawhai ona I loa le mata ngofie. Matua. E loa matua le lei. E loa I lona ainga. E loa matua le lei e malu lona ainga ia te ia. Matua, tasi foi leo tātou tiute. God has called you and I to lay down our lives to save others. Lavanala uma. Amen. Tātou pepese, I le pese se lau onos furmalfitu. Se lau onos furmalfitu le pese tātou te pepese ai.
Yeah, God is good. All the time. Yeah, whaftai le lofo le tua. Tātou au ria maile, nei tū lao le. Nisi o vaenga le tātou sauninga. Ia nei, sila maile tātou o mai moa, ia po le are vaenga le wo iai. Ia sauninga lava ia si mātou e kālesia. E o olo ia sa muli on masina. Ia, tofi mai ato ina ia, tau ainga e whiangaima. Malea masina. Ia, masina lan nei. Ia, masina na mātou ainga. O au ni tau talatu. O le sunga te fono malona ainga. Sunga le o malona ainga. Ia, ma le sunga te whawhenganga ia chaplain. Malana ainga. Ia, nei o mātou ainga la le to a wha. Ia, leo le a whawhiawhia mo le nei masina. Ia, e pupu as mātou wata. Na ona whaamatafi atu lava vai tā ua nei vai tau. Ia, maona anu manga o tātou wola o tātou iai. E uin tātou leo mafuta mnei o tātou mātua whareanganga. Ia e whatau nuu pēr fuafuanga o tātou e kālesia. Ia sa auni mai tātou ainga. O le tā ua i o le upu lena. Sa unu e tātou ta māre tofi ta eo nei. Mo le ola ofo. Tā ua tele le ofo. Peo na ofo ina ele tualo na pelo Yesu Keriso lea na whaamatala ma uri ire tatama. Tā ua na le aso nei man vai tau nei. Whea unga le lei man vai tau nei wanga te tātou. O le anga wha e peru, ao ina ofo, whai ma tau tonga i le atua. E ave a toa le ola. E uma ia ma le ola o le tama e peru. Po le ainga e peru. Pea o na ofo ina, le ola mo le atua mo le finangalo. Na ia mātou ai tamu pūla i e whaari atuai. Le tā ua foi o ia whengainga whaare atua. Peo na iene vai tau leo tātou wanga atu i whai ngā taulanga. Ia o taulanga ia tātou te ofo ina. Ia le whaatu salia taulanga leana wha mawhare. Tātou tofi tai au nei. Mo le ola ofo ina mo le atua. Ese tā ua. Ia usila mai moana ia mātou ai tamu pū ia le whaelo atuai. Tā ua foi ia maisio le tongia o sio mātou ainga. Mo nei vai tau. Ia usil whaafonga.
Test. Ia, o nisi nā i vaenga o mātou whamoemoe. Ia, o nisi foi nei o tautonga. Ele o aliali mai lava i lunga i talaanga le whenga tuai. Ana ona wha mātou wha maosi atu lava. E tā ua mo le ola foina. Mo le atua le solomuli o tangata. Ua vala awina mo le atua mo lona finangalo. Mai mo. E lua ni a onga o lo maua maritala leia i e fata. O le taulanga osi al tamama tina i le tua. A o le taulanga osi fo i a whanau mo mātua. A o le tāua le nā o le vaitau nei. Ia o foina o lo tātou wola. Tātou te au nai mo le tua malona finangalo. E le whaingo whia wala wina. Ai a tātou muli mo tātou loto a toa. Ona mū leo le tātou tautonga mo le tua. Amen.
Ia, tau whainga vai na nei ainga. Ia la whao matu pera matu wha moe moe na matu i tau muli lea. Ia na matu mai a toi lea. Manuia whainga taulanga nei vai tau. Manuia tātu whainga inga ma tātu tamatu whine nei tai au. Wha soi fuaina.
koe mai a se si pakipaki. O wā inga ia. E se le maka ngō whio le ngei aso. Kasi ala ngaka lenga sasi oso. Sa, o mai lunga au a inga ia. O wa ai aku o fusi le aori. Sunga le awa. O wa pele. Sa wa o afisi o. Ai anga pese lo le awa. Se o kuma maringi o lo mak. O koe o lofa le awa. Sa wa o ale lei. E mangakua una le kai au. Wa pau foi. Wa ma malu de kapua inga I le kua. Fa mai ole. Maunga o makafau. Maunga maki ki e lea I whaleng furu. E oso ai le fkua le fiafi. Mai ole maukusa. O le maunga o laka. E au pe ai au. Kulonga lale ka au male aso. Le aso pa ia. Le aso ka ua le aso le li. Ia ole ngei vai kau. Ma le wha moe moe. Nge kalisia. Ia ole aso nge le island wea. E ala lewa. Fai foi pea a inga. Fiai mo sila fia. Ia o kanko uso a malo. E ka ngangela o whafonganga Samoa. O mawalunga ma poe le aso. Wa lelewa. Ka ale foe. Mala lafo le upo le kala lei. Bengo whenga iai le sunga le kofi. Sunga le whenga inga ya Apela Ahim. Ya le kofi o le nge yasu. Sausi keimionga kaumwhaia koi leo se whamakalang. Ai whamalo whafkai. O whionga le kai whongo. Le su mai le sunga le chaplain. A le sunga le awao. Le whionga le ki a kongo le sui whailau kusi re kale sia fuimongo. Ma lo whafkai whai le whaiva. Ia peo ko whinga mga luenga le nge yasu. Lewa ko whakingo. Vi ia leanga le leo le kua. Ma lo whai le whaiva. Whafkai Samoa. He ua mawhai ngā awhio mai mkala mai au. Ia leo whai ngā luenga. Sumai leo sunga mwasau. Mal whalkua. Sumai ia. Whionga le kei ki a kongo. Sunga ia le yaku. Me se sunga le ke okupe le kale sia malu. Mungisi o sui. Ia o mawhai on kako whai kapo inga le nge asu. Leo foi o maua le sumai leo whionga le ki a kongo kai ka. Le kale sia I te koma. Ia mungisi o le maua. Ia o whai on kako whai kapo inga le nge kai au. Whamalo whafkai. Kako awaili. Kaulanga sikia I le kua. Le kapo inga le nge aso. O mawalunga. Maka ngofie. Vi ia le anga leo le kua. Saus keimi ia kako kaape. Ku maulanga leo le kua le koe foi. Ka le sia mainga o whamuri mai. Ia ile anga leo le kua. E se iu liliwange e whainga kā ngei kai au. A war kofi. Whaele leo vai e whai musui o le ngei ngu. Sua le sunga le koinga e Ailao ko Tofaeono marifadikua. Ia mesele. Ia lau whai ngā luenga le fioaku le fionga le kei whongo. Pa ia lau a whongo. Le malu le kalesia I Etena fau. Ka māma ki ngā mākua. Moli aku le ngā whaafkai lau sunga le kofi. Loka whamelele o sola. Ao kō le kaua whai mai. Le au sola I maunga. Sola I ngā sola. Whai mai kasi o koa. O le au sola I le sami. A au I ngā au. Whaafkai mori whi au o le ngei asu. E sua au mangongi. Wa se sala. O maka ngō whie upo le kai au male asu. Ia wale ngi ka le sia male whai ngā malanga. Whamalo whaafkai lau sunga le. Ke ukupe makanga luenga. Au sunga le whengainga. Whamalo. Sua sui. Kalo le ngei ngu. Whaoloinga pēr lau sunga le. Whengainga. Kumui o loa whanau. Whale kua. Ia wale whenga iai. E le kāle sia ia e mesele.
tanga luang anga leile kua pule keli lo soifua falenganga e mese king anga leile kua fa umaku sa maku kala I fidele ha iskemi umua la waku mlenganga fa lalo pa ia le ka fia kupu mai le kungu mam kinga mese la ufenga luang mai al saunginga ia fiangi fele haole le kalesia ia fa wawai ka ko fa moe ya fo si fai fua kom fa ele fianga ke fongo mringe kalesia ka ko wai fa kas pe mai al saunginga mal fa lalo fa kai ngawa kango ale fianga ki a ko kai o ngu te fo ia ole fianga ki a ko kai o pulenga fa leanga ko winga ka ko kai o me chelo sunga le coffee a ka ko fu fa fonga ka fa no ngi kai o feo ya me se fo sa winga a inga fianga ngi e kala feunga ku lango le so musunga le nganga le makango fio sa nginga le sunga le fa fenga ia fa pe fo ia inga ia o le vi inga lai fo ile ku e longa makango fio le anga mongi o le fainga kaulanga mera le o yesi fo fuanga fo ile ngai inga pe ko sila mai o fa sala ko me aro fo fai kaulanga ai mo le ku era ka ku e kalesia la ko kaulanga le ngao fa ka se mal foloa e valu se lau fixu kasi kala o le kaulanga nga le inga ngai pe ko fa fonga ni kayao o le liu las fam kalanga ya pe o ma o fo sa nganga ki ko kai o le ka ki mafuka mai male songa ya ma sao mal fa ko mal pa io le kalesia o le fio mai lo fio ki a ko kai nga le ma o ko kere mafuka ka ko ngai le la o sa ngia le sunga ko inga ya Ailao ko Tofaeono mal fa ko ya me se fo le fio ko le fio ki a ko kai sua ku fai au ma wa mal pa io le ke nga fo o selling fa ka vale wale sa ku ka mafanga le uri e lima se lau ka la ya sa ka mi sa ngwa ku le pa ko fa lo kusi mon fa ni ka ya lo sunga dofi ai fa mo fa le ma ko fam kalanga ia manguia fa kai Ja, kalikongo le ale ko facilite leo nga o sa ngo akul fionga ki a ko kai e mais fole sa ngo fionga kai fongo a wale so mal fa moi ai kula iaku ile ava mal fa lo kele e on lawing ka ko fo ai pen ka ko masange ile sa le sa ele lawing ka ko fo il senge o nis foi fo ai po la fonga foi sa fa o me lau o le ka ko lang kele o le sul toina ya Ailao ko faongo e lo se lau limas fruta la singula wa ya mapsuo sa vao
Ia, ua langonga lava le nganga whaangekia. O le pumoni lava wa ule lopo laso kala whai aku. Ua sola ma whawhaunga ua makiwa fo le nganga. Ai a vele leo vai mal whakawaa. E whai ma whonga lafo, whai ma sui. E su aku le whionga kakai whongo, malu lalo a whongo, ai mesi whai komiti o whawai. Wha leo koe le nganga whiwhia ma le nganga whawhkai kele. Malu ka koe kalesia, ai mesi pa i lau fia. Le su mai lau sunga i moa sau, ma le whatua, o ma ingalo ma fai na tatu fai tapo a inga whatasi ni tae au ia wal ko lima whawai ma ko mga ko mani e ngaluenga ngengu whainka o Las Vegas o ke ka awhi foi le ia se si upu ni ngana Samoa siri ako lo whafkai ai o ke mga kuai le kangi vale kingi o meko i sianga mga meo alo fiu fausu fale fai mai e lau i ulai po i koa ai fola i le maka ngofie alea o malu nge e kalesia whakawaa i le fale wa o kou fau o lau i ura le ko whaalohala mo ko anga le mai. O pau i koa le ko awhio mai me kala mai o ao. O wholo foi le maka ngofia loko manganga i e kalesia ia wal ko lima whai ia meso ko kalasanga whafkai ki le lava. Tau inga lofo le kua koe whakumkumu me o ko whaanganga oina mo koe sea ia wal ko mangaku i le kua mo ngwenga. Ai anga le mai le ko ngi yaso o a foi whea mo fufuanga koe la kako whenga iai e iwai foi me o molong mafuka mai. Mangu kere lau sungal tofi Manguia kako ainga loku soifua. Nā no, wha pia matuai le, sa ngwanga le fionga le, sa kongo ta tai le ni tai au, wai mawhongo lau te puai, lau sunga tofi, ua longo i tino matangi le leile fe au le nei aso, ia wha manuia le tua i lau sunga tofi apela. Ua o tula ia tuai le awa tele man mi ngau e tawai. E whai era wonga whatau waa e whai mawhonga tau mon moli o sio mātou ta mā, e tina whale nganga. Ua tātou ta puai whatasi ono o wala voi o whongtanga le mtanga luenga. Sa ie ar manatu e le o le e kare sia mamalu i tūlanga whapenei. Ua matua mai a e tātou tapuai masi le vi inga le nei tai au. Ma fia whaalongo fo i le launga tofi. O le talamoni a ua o matua tangata lati le nei tai au. Ua matua maua se wha au fōu e matua o le oso e matua te eo matua i Texas. E tai nane fo i o matua uso malanga mai Kentucky ma North Carolina me nei aso. A le au tu o tulai. E le folo mol molea e. Si o mātou ta māma tina whale nganga e mese sui o le kale si en whai malanga mai. Loto o lofa le nei ta ea pe o au tu o le launga. Ai mese fo i le tamu whainga o ainga e whaasa ngāri rue le nei aso. E se le matang ma fia uta nuru upo o fitoi fola. O le viinga e tu mau i le tua. A le nganga whaanga tia le pa ia o le kalesia e tena fōu. Sunga to ina ma le patua e wian tātou le mafuta le nei tae au. O lo whai malanga atu au no fōfuanga. Ai mamoli atu le whaftai le kalesia. Lau whionga le taitai whono ma le malu o le laulau. Kai nane o pa ia lau sunga le konga taitai. O le kalesia e mese o le pulenga i Las Vegas. Mamalu o le kalesia i ta mama tina matua e o lalo vao o le kalesia. Ia e mese ne tina manu malo e le o malo lo tina i atun whai e liapo. O lo ngā lue pea. O le pa ia ato tola e o le kalesia o te whatu lo watu. Ana o sina nganga whaftai la ono. Ono nei mea lofa te leo o tō whawa i mātou ta mama tina whale nganga. O te talo, i alofa le tua, i whaatu tumu mea o tō whawai, ono ro tō waeire i ngā luenga le tua. Ia whaatu mulia e tena whaui whamamianga mai le tua. A te talo whoi, me ana whaaponga ngafi le, ne whono le tātou mtanga luenga. Walata mai whoi te me bavai e sei Texas ma le tātou pulenga a saute, California. O lunga winga le whamtalanga.
O le talo le i a whaafi ngalo le mātou te māwhale anganga ma ona soa whai whiau. Ia tātou matanga luenga whātasi. Ioi, o le anganga ia tia, e ka ilo le mātou te mā le anganga ia tia, o te whia matanga luenga i nei. Ia, ia lofa le tui whamanuia, i le karesia e tene fau, ma o uso o whai malanga mai, manuia tfoi le o tau whai malanga. Lau sunga tofi, maua pea le soifua manuia, whamanuia le tua, ma soifua maua, soifua lau lei, mau lau sunga. Ai aola te māloa whaafitai. O te taritonu o vela le fala, o te taritonu foi o tali ngā le sunga le tofi. Ai, se tanga ia ne anu tātou e kālesia. E le leo le motu o le pāua i loa. Lau sunga le tofi. Whamā lo whaafitai. O le susunga le tofi. E na whai a onga i mādua. Pe ama le wha nei le 5 tausanga pe umi foi na whai a onga i mādua. Ia, o le tau whanongo longo foi la i saunoanga le tofi. Ia, e leo se tamai tangata. Tangata lava na o ina. E le ngata foi o to tonu o whale a onga. Ia, e moise foi tonu o ainga. Ai tau tatou i loa mautinoa. Le afi o anga e susu mai e sunga le tofi. Ia, o le whanga i mata autu. Ai iaila i le whanga i mata autu. I whae sela. E ila nei te mai nuu ana i lalo i tu. Ia o i nai suma i sunga le tofi. Ia o le nuu o tau o le whaasa. Le ale fo i le ngon nuu. Whaasa toa. Ia le nā tonua. Le mea o lo a fio ai le tapa au. Ia o le lava si uta ma le lava si tai. Ia fio e foi uso mai lawa. Tō whā ia mo ai awa. Ole ta whai whā. Ia ai maise upu ia te oe sui tui sāwai lu. Male nofo atu o i tu ainga. Ia o le mea nā e su mai e le sunga le tofi. Ia tau on tātou i loa mana tua le mea nā. A o au ina i foi tātou o le whale tua o le tofi. Ia pe on tau sila fia. E le o lava mai. Ona o le whātafa ngase o lo maua ele tina. A o le tina. Ia o le awhawhine o le to ina wa ta oto mai tia sa. To ina ia liki. Ia tia. Leana whaife au i LA. O le swafa o le whaletua fo keti. To tolu o la alo. Ia o lo ngā lue nei la ua. Vea ma le lua le tolu tausanga i LA. Le nāua tau whaafofonga le mānawa pa ia mai lana a fionga. Ia e maise lana au aunga. Whaataua ina le alofa le sunga le tofi. A o le alofa lea. Lea na wheso o tai mai ai le atua. I le lalolangu. Tala noa le tofi le alofa. Mondi ma wha maoni tele i tua i ngā alofa. A o le mea tā ua lewa o maua ina le neitai au. O le wheso o ta inga o le atua ma le tangata. O le wheso o ta inga o le neifua fine whatau wa. Ia ma le keriso. Wha o ngā ina ai la e le tusitala. Ia e le umanongi nā wha o ngā. Ina ia toe so. So o le mafutanga le tangata wanga sala. Ua pa ia pe ila le fafine. Leo toi titi lava fasa taro Yesu. Leo toi o lava I si toi so. We have to be relational because God is personal. We have to be not only related to our building our relationship to God, but also build our relationship to one another. O le mea nā le fine nen tamwhai ei. O le winga tonu nā o le alofa, lea na saunua le tofi. Ia toi so oe ma le atua. Toi so lau mafutanga a whai o Malepeai. Ia, toi so lau mafutanga ma le atua. Ia, meise to tonu o tātou a inga. O le anganga whaafitai. Pa
Pa ia o le tātou e kālesia. Le su atu le sunga le taitai fono, ia e maise le laulau a fono. Pa ia foi, sunga i tia kono, le taitai tia kono marana ofisa. Whaafitai, mo le teu ina o le nei man, ese le matangofie. Whaafitai mo le tau ngā lulue, mo le atua, mo lona fina ngalo. Whaafitai le au fai pese, whaafitai tele lava, mo le whafonga ina o vi inga i le atua, e maise lau a safo, ia manuia tele lo tau tau mo whai, ia maise ia ngā luenga o lo whiangai ma o tau whanau. Whaafitai fo ina i o tinama na i o tamā, o lo o nā tau whaia le whaiva o le tui o le muni papanga, fe ula le muni la, ia, ai a le manuia o le nei e kālesia mai tātou uma, na i tina mātua, na i tamā mātua, whaafitai, ia maise fo ina i tina mālo, i o tau sila fia, o le oa ma le tamau a ina ne ta tia ia, i o tau whesota i atuai, matala noa iai na i tina nei, alu lea mas whamtalanga, ia le ane toi tele se tala le whaifi au, ni te watuli au le kālesia lea, ai o le a tele atu nisi whamtalanga lau sunga le tofi, ia manuia tele lau sunga le whaia onga, manuia foi le wharitua, ia mamau ni au lea mani au ngā solo, ia tau ina ia whamanuia le atua pe au na toi fo i atu le sā i lunga o ala, ia le atua pule te tele, whamanuia tau nuu manuia, ai vi ia i lona suafa. Amen. Fasili se sitala o le nau a te le atala o le nei aso. Manatu foi lau fionga le teitai fono pe wa sol tu la fono le tātou teimi na whātunu langa ina mo le nei aso e whasu 5 minute. Ia o e alen mafuai ai le a whaina. Whaafitai atu il pa ia o le tātou e kālesia mo le nei avanoa. E ulava e le o mafuta mai a le tamato ina ma le tina e momoli a le anganga o le whaafitai tele. Tu sai o le whaavanoa ina o le nei Pule laa, ia o le paia foi o le kālesia, ia e soli tuina i le nei tai ao na o le wha moe o le tātou mata ngā luenga. Le e momoli atuai le anganga o le whaaftai lau sunga i le whaiaonga, ma le paia o lau whaipese, mo vi inga mata ngō fie o le atua i le nei tai ao, tasia lea vaenga tā ua le soifo tautua i le atua. O le ale whai mai e le anga launga, e launga al pese. Whaafetai mo vi inga o le atua i le nei tai au ma le tātou tāpo inga. Ina ngona fo i le mawhanawhana ia ona le mātango fie o si ufufonga o le au whaipese i le nei tai au. Le mo le atua i le anganga o le whaafetai whamanuia tele le atua i lau sunga le whaiaonga taitai pese ma le paia o le au whaipese whaafetai atu foi pe ona whaopopo le saunoanga le whaifi au ma tai mo tāpinanga o le malu tāpuai. Le ia se afo se pa ufua i le ele nei. O lo wafo i sisina o no le ngā luenga le atua. E tau ia e le atua le tau tinga. Awane o tātou whapea e mai maule taimi e whai nei mea. O manatu nā wha le tangata. O le tautua le tangata i le atua. Whai a ma le wha moe. O le atua ana te wha manuia. Manuia tele le paia o le tātou e kālesia, ia ma le tātou maftanga i le nei aso. A iei foi se i tū lao tātou te tea, mātou malanga mātou le pasi i lalo, ia lo whangia e le atua le paia o le tātou e kālesia. Nā foi le finangalo le atua e te liu le whainga malanga lau sunga le whawhiangainga mo hapsau ma le paia o le kālesia ma i le naitu taitai saunga le mua le atua lo tau soifua whātau nuina. I ainga, ia ea e kālesia, ia o loo whātalitali mai, ia o le saunoanga le whaife au le aso le nei, o au lea ua lua la savale le tolu tau sanga o te leo toi whaia onga, o au lea o loo whaila o le mele ua uloa le teimi nei, o au le whaife au tau sinu, ai ua lua tau salau savale le tolu tau sanga o te leo toi whaia onga lono winga, ua ule lua fo ise mea tau whaia onga, ai whaafetai telea, i le tātou maftanga i le nei tai au, saunua lau fionga i le tiakon taitai o le kālesia, ia tātou mai atasia e pe o le saunuanga le nei aso a o wha manuianga, wha whitai mātou talia,
Le loto mawalalo au tau wha manuianga e pe ona tu ina mai. Aola tātou whai ule te talo. Tu mau mai ai o mātou lunga. Malunga o lau whanau umai le lalo langi ma lau fuafuanga. Le alofa silsili ese o Yesu Keriso le ali ma le whaora. Ma futaina pea i mātou e lo lava nganga pa ia. Nei se i o le whavavau lava. Amen.